Elmar, WEB, Utilities Aruba y Minister di Asunto di Energia a haci un presentacion na Comision Permanente di Parlamento pa Asunto Energetico y di Asunto Financiero. E tarifa e reto di WEB pa keda produci coriente na tarifa actual. Diferente di elementonan cu ta stroba esaki tin di haber cu combustibel cu WEB ta usa pa produci energia. Ora Valero cambia su acercamento di compra di fuel oil riba mercado mundial y adicionalmente subi e handling fee cu ta cobra WEB, lo bo puntra kico ta e opcion pa no subi e tarifa. Minister di Asunto di Energia a encabesa e grupo di ehecutivo y experto cu a splica Parlamento kico ta e retonan cu WEB ta enfrenta y cu ta hiba na aumento di tarifa di coriente. E prijs di electricidad ta un cu ta ahusta riba un average di 4.7 cent. Si tuma e prijs average, un rato for di mi cabes ta un 45 cent average, pasobra tin diferente, con ta bisa, layers nan, no? E band nan. Y esaki a subi cu 4.7 cent pa residencial y pa comercio. A haci un calculacion nobo cu ta indica kico e diferente layers nan ta. WEB y Elmar a expone na Staten con nan ta baha gasto interno y con nan ta pone prioridad pa gasto y proyecto. Na mes momento, nan tin par retonan grandi. E handling fee di Valero, door cu no ta den operacion, a bay for di 2,40 dollar pa baril, te na 6,40. Casi un verdrievoudiging, dus tres biaha mas halto casi. Esaki ta significa un efecto sumamente grandi riba e prijs di baril di zeta. Ademas, e demanda pa electricidad a baha, pasobra e comunidad ta consumi menos, pero e gasto di operacion ta keda mescos, riba menos entrada for di consumidor. Awor, ta bon pa sa si WEB a splica Staten di e proposito di e parke di molina na Vader Piet, pa yuda reduci e dependencia riba fuel oil den proceso di produccion di coriente. E molina di biento tabata produci 2, 3 megawatt, ma comprende cu average awor aki ta di un 18, 19. Por esey ta 3 secondo, door cu no tin un sistema integral, inteligente, pa maneha y controla e tur machine hunto, cu ora bo tin variabel, por ehempel, di energia alternativa, e reaccion di ekiponan cu bo tin, ekiponan cu ta existi pa aña, dus e boilers nan, e turbinanan di vapor, pero tambe e multi-stage flash, dus e sistema di desalinacion y awor cu e sistema nobo, reverse osmosis cu recip, nan ta log. Ainda mester finalisa un sistema integral inteligente pa regula y controla e situacion aki. Si sigui enumera factornan desafiante pa WEB den su produccion di energia, tin cu menciona e cambio di concepto di calculacion di Valero pa loke ta e fuel oil. Usa un prijs average tambe tin consecuencia negativo ora considera e dinamica di mercado. Antes, bo ta paga riba average di luna. E average di tur dia, anto ta duna bo average di luna. Cu ta 3 secondo, cu bo por hedge mas facil pa cu esaki. Awor cu esaki no ta e caso, loke Valero ta haci, ta cumpr'e pa 3 luna y e prijs cu el a cumpra, ta esey loke bo tin cu paga. Cu otro palabra, na momento cu el a cumpra, por ta e prijs ta halto, pero durante e siman cu ta bini, pa 3 luna largo, e prijs por baha, pero e no a baha, el a baha, pero bo no ta mira efecto, paso abo tin cu paga e prijs cu el a cumpra riba spot market. Anto, esey ta trece cu perde e posibilidad di hedge y e influencia cu esaki tabata tin cu ta positivo pa gewoon e operacion y costo di WEB mes. Giovanni Müller, Noticia Nochi. Minister di Asunto Energetico a indica cu awe tardi lo haci e mesun presentacion riba e retonan pa cu e prijs di coriente na e participantenan den dialogo social.